Teman, nah, di rumah Om Andre dalam rangka kelahiran putra Om Andre yang ketiga, sekaligus tangan Om Buyung ya tuh. Jari tengah. Itu bagian kamera tu, Le? Tu Om Wawan, Om Uci, eh, Om Uci. Ante Uci. Om Bermat. Bermat. Beruang madu. Ante Anti samo Om Ap. Om Ap. Assalamualaikum, Om. Salam. Ka Ante Lia, istrinyo Om Andre, Andre Tadian. Yanto. Ado kupu, ado apo, eh? Sorry, sorry. Ado urang makan kacang. Ado aia timun. Onde-onde pun ada. Kacang abuih, pisang, salam. Manyo bayinyo? Bayinyo. Hai. Eh, manyo? Lalaloknyo, ndak ado lai. Eh, ikonyo. Eh, ikonyo kironyo. Ih, lah pandai kan kacang yo.